Smál við sáum þetta í fréttunum hérna rétt áðan og þá ekki úr vegi að geta þess að vaxtabroturinn í efnahagslífinu þar margir sem að veðja á ferðamannaþjónustuna. En þá líka komið tími til að athuga hvað það sem að skila sér þar. Sem dæmi, útlendi fréttamenn sem kom til Íslands, þeir fá oft að skrifa óskalista hvað þeir vilja sjá á Íslandi og yfirleitt, ja, undantekningar laust Vigdís forseti í fyrsta sæti. Í öðru sæti á þessum óskalistum, undantekningar laust líka, maður á 70s aldri sem hann býr á Hvalfjarðarströnd, BBC var hjá honum í fyrradag, ABC verður á 50-daginn held ég og svo CNN. Ef að ég skal trúa mínum heimildamönnum. Þetta maðurinn sem að útlendu fréttamyndin vilja hitta og það líklega fleiri út í hinnum stóra heimi sem að hafa séð og heyrt þennan gest okkar í kvöld. Við segjum gott kvöld við Sveinbjörn Beinteinsson. Sveinbjörn, hvernig, svo ég byrja nú á því, hvernig líður nú hérna í öllum þessum ljósum? Í beinu útsendingunni. Þú ert ekki vanur þessu úr Draghálsi það sem ekki rafmagn. Nei, þetta nú svona öðruvísi birta. En ég kannast nú við þetta svona aðeins. Já, þetta ekki birta sinni. Skæra birtu. En svo ég sagði hérna að sjónvarsfréttamenn koma oft til þín. Kanntu eitthvað skýring á því hvers vegna þessir útlendingar sem eru að koma hinga til þess að kynnast Íslandi? Hvernig ferðu að því að slá til dæmis Gullfoss og Geysi út? Já, nú hafa þeir miklu hærra en ég og báðir og... Já. Og við erum nú þarna svona standa á gamlu merg ég þetta hefur spurst út mig svona aðalegi sambandi við ásatrú og eitthvað kveðskap líka Það þetta tvennt sem þeir hafa áhuga á Já, það sé nú kannski ásatrú en þetta lefur mest en samt hefur bóðið dálítið á hérna og þeir vilja fá kveðskap líka Hefur eitthvað tölu við það hvað margir hafa séð þig í sjónvarpi út í hennu stóra heimi? Nei, ég get nú ekki regnað það út En hvað heldur þú? 20 miljóna? Já, þetta er komið það víða sko til dæmis í Bandaríkjónum hefur þetta komið í sjónvarpi þar ég veit ekki hvað sem ítækt það og eins í Finnlandi já. Komið hér Finnar og tóku mynd og hún hefur sýnt þar og viðsvegur Evrópu Þetta veinu og svo hafa yfir að koma einsum staðum svona. En nú það merkilegt að þessir útlendingar séu alltaf að koma tíðin láta nú vera að þeir fara á bessastæði þar sem að þú yngtist stekur á móti þeim. En þú talar ekki útlend tungumál? Nei, ég tala ekki... Hvernig ferðu þá að þessu? Tala ekki tungumál nema borgfisku. Já. Og dugar það í það? Já, stundum dugar það nú. En annars túlkur þá. Já, þú ert með túlk þá. Já, óska þá eftir því og þeir. Útvegar það að ég... Svo efni komist að skila, bóðskaparinn, fagnaðar erindið. Já, fagnaðar erindið. Já. Að Draghálsi. Og hvað það sem að þessir menn vilja fá að sjá og heyra? Þeir vilja sjá þig og hvað vilja þeir heyra? Já, þeir vilja heyra eitthvað hinna fornu guði og trúarbrögð okkar Íslendinga til forna og svona þessa endurvakningu á þeim, gjarnar eitthvað Íslenska þjóðtrú sem að brúa nú bilið þarna á milli Geturðu leift okkar að heyra í mjög stuttri útgáfu segjum svo að ég sé bandarísku fréttamaður og vilja nú fá að heyra svona brota því sem að þú hefur fram að færa þú fer með vísu fyrir það ekki Jú, ég stundum beðan að kveða svona, jú Og ef að ég myndi nú vera bandarækjamaður og segja við þig nú tala íslensku við þig Viltu kveða fyrir okkur eins og þú gerðu til forna Hvað gerur þá? Já, þá grípið til bókar eða eftir minni og reyla fyrir þá eitthvað vannar að þá eitthvað gamalt nefnir svo völu spá til dæmis Ljóðsbyðið allar helgar kindir meiri og minni mögu heimdalar Vildaðeg valföður vel fyrir telja fornspjöll fyrra þegar fremst of mann Sveinbjörn, þegar þetta svo sýnt í bandarísku sjónar ber þetta texta, veistu það? Það nú í mist stundum það nú jóhern til og geta þýðingar á þessum eddukvæðum á ensku Og þá var þetta bara sýnt með textum? Já, það nú til, jú, en óttast að láta nú bara Láta þetta bara hljóma eins og Gullfoss þegar hann skellur niður Já, eða geysir þegar hann gís Já Eða brosiði Vigdísi
Þetta er það sem þið vilja sjá. Sveinbjörn, farið okkur að greiður ekki peninga þessu þá? Ekki það nú mikið. Nei, en þeir eru borgað, þeir eru það ekki? Eitthvað smá við, svona, jú, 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 nei, það ekki stór fjörn eitt. Nei, nei. Það sagði mér kona sem ég hitti í dag sem reyndar frænka vina mín, svo ég ætla ekki að segja hvað hann heitir. Hún frétta að ég ætlaði að tala við þig og veistu hvað hún kvíslaði að mér, dálítið rjóð í kinnum? að það var ekki nóg með útlendingandi væri svona spenntið fyrir þeir heldur nýtur ómældrar kvenn hilli. Miklu meira en kannski fólk myndi ætla kallmenn sem að sjá þig. Fyrir ekki að ég spyrja þessu. Já, já, hún lítur nú að vita þetta konan. Já, mér sýndist það. Já, maður rengir ekki konur að stöðu lausu. Tekur eftir þessu sjálfur? Já, já, svona... í þeirri merkingu sko að mér fellur vel að umgangast konur og þær hafa verið mér lindar og þannig lagað þetta nú rétt að ég notið mikill að vináttu kvenna það ekki enda að gera úr því kvenna fara sögur eða slíkt en nei, ég ætla hann ekki að fara fram að en vináttu er þarna mikill ótt á milli og konur hafa reynst mér vel og Betur en kallar? Ég hugsa að þeir hafi nú vinningi þannig án til því sem nokkuð að lasta á kallmenn sig í þekkin þá hafa nú konarnar verið mér hollari svona sem vinnir Já, til lengri tíma litið Já Og þú útlíkir líki einn um þá skoðan það líkilega fáir sem að vita það, Sveinbjörn að þú varst einu sinni kvæntur og þú átt tvo sinni Já, já Þeir eru 25 og 26 ára það þarum bil Já Og og östur á fjörðum Já, og kona þín fyrirverandi þið skilduð Já, já. Við... Gekk það ekki upp? Ekki til lengda, nei, nei það gerði það nú ekki Nei, það var nú kringum staður og svona ýmislegt en okkur samti alltaf vel sko, en það bara, dæmið gekk ekki upp svona, á ýmsan hátt Þið bygguð í Reykjavík? Við konum fyrst lengst að það nefn á Draghálsi saman Já og þetta enginni fættust og svo skildum við bara í sátt og samlindi Já, átaka lausta mistu. Já. Já, já En skilnaður er nú alltaf skilnaður Já, það er alltaf skilnaður, já, það er alltaf tómleiki á eftir sko, Þessi kona var miklu yngri en þú Já, það var lítið svona að menna nú ekki miklu, kannski svona 25 árum Já, og þá varst það ekki með skeggið Jú, það var nú Hvernig kom þetta skegg? Það var ég var búin að vera þá með skegg í nokkur ár og hún hafði aldrei séð mig skegg lausan sannig að Hún fekk mér út til þess að raka mig. Já. Það lítið sem okkar kynni tókust. Já. Og síðan eftir skilnaðan þá fór ég aftur að semna skeggi. Og hefur ekki kvænst aftur? Nei. Ég hef ekki gert það. Nó einu sinni? Já, þannig voruðið svona. Þannig kannski bara slóðaskapur eða let eða sérgæðingsáttur eða eitthvað sem að veldur því að en giftast ekki svona í örgugríð. Hvað er þessu kona núna? Má ég spyrja því? Hún er hérna í Reykjavík. Já. Það hérna með verslun hér. Reku verslun, já? Já. Hvaða búið það? Pétur Pan og Vanda, hérna í Borgartúni. Já, Pétur Pan og Vanda? Já. Það var fattir það. Föt og efni og það mikil aðslokk þarna. Þetta er sem að business kona? Já. Já. Já, þannig að það er tölvöld meira, já, lengra á milliugunum bara 25 árin miðað það sem þið eru að fást við ef að má komast þannig orðið. Já. Sveinbjörn, ég mér langar aðeins að koma að ásatrúni þar eins og sumir halda að þetta sé nú einhverjir svona stælar kannski í þér, ásatrúin, en þú ert trúaður, eða ekki? Ég hef alltaf verið það og lengi vel var þetta nú svona sambland af kristindómi og þjóðtrú, svona þessum við kallum þjóðtrú. Og alltaf einhver hugmynd svona um aðra heima og það sem að trú byggist á og svo þróaði það yfir í ásatrú ég veit nú ekki hvort að Egill Skalla Grímsson eða þessir gamlu kallar myndu nú viðurkenna mig sem góðan trúmann en ég er nú samt eitthvað svona sem ég bara leið en þetta er fúlast alvara já, þetta er alvara og engin leikur nei, þetta er alvara Langar að spyrja það líka, nú talandi ásatrú, þá hafa Íslendingi leiklega síðast kynst ásatrú af einhverju viti, ef með getum sagt það, í hvíta víkingnum eftir Hrafn Gunnlaugsson sem hefur nú fengið einhverju á hróðalöstu dóma sem að menn hafa séð í blöðum hérna. Hefur þú séð hvernig ásatrúin er kynntar? Nei,
Ég einhvern veginn hafði mér nú ekki það að sjá myndina. Nú? Þannig að ég get ekki gert nú hvert það er það með að lofað. Það er nú skrítið. Já, sennilega hef ég ekki haft trú á henni. Á myndinni? Nei. Og það var ekki nefnt að vera gera veður út af því þó mér líkaði hún ekki. Já. Hvernig, að lokum þetta, Sveinbjörn, hvernig haldið þið ásatrúa menn jólin? Þú heldur jólin náttúrulega ekki. Jú. Við höldum okkar jól 21. desember og sólhörfum komum þá saman einhverjir og höldum smá blót og fögnum hækkandi sól nú síðan tökum við þátt í þessum venjulegu jólum með okkar fólki Já líka? Já, við erum ekki að forðast það Nei. Við lifum í þessu þjóðfélagi og höldum með jól með hinu fólkinu og sunnudaga og annars líkt Sveinbjörn, að lokum bara þetta Þú ert ekki hugsa að taka þér skeggið þetta? Nei, ég búin að venja mig á þetta Þið finnast ég vera hálf nakin ef ég væri skegglaus Segir Sveinbjörn Beindinsson sem var gestur okkar hér í kvöld Maðurinn sem að fleiri útlendingar þekkja líkla heldur en nokkurn annan núlefandi Íslending Þó Íslendingar gerir sig ekki grein fyrir því Og þeir eru að taka betur eftir honum vegna þess að vaxtabróturinn í efnahagslífinu Það líklega í ferðaþjónustinni og þá í Sveinbjörni Hvað verður hér á morgun? Óvíst en við verðum á sama stað á sama tíma eins og alltaf Verðið sæl